Комиысь делегация пырӧдчӧ Россия да Китайлӧн бизнес-форумӧ. Сійӧ мунӧ Россияса правительствоӧн веськӧдлысь Михаил Мишустинлӧн Китайӧ ветлӧм подулын. Зэв тӧдчана, мый миянлысь страна петкӧдлӧны ыджыд овмӧсъясӧн веськӧдлысьяс. Тайӧ «Лузалес», «Промтехинвест», «Печора-Северлес». В рамках форума состоялось пленарное заседание, где выступил председатель правительства Михаил Владимирович Мишустин. Также я принял участие в работе круглого стола «Перспективы российско-китайской кооперации в области промышленности». Выступил по вопросу перспективы на российско-китайских коопераций в области промышленности и представил нашим китайским партнерам экономический и инвестиционный потенциал Республики Коми. Сегодня перед нами стоит задача по повышению устойчивого развития экономики, российской экономики, бизнеса в условиях санкций. Текущая ситуация требует принятия оперативных мер и взвешенных решений для обеспечения бесперебойной работы бизнеса и непрерывного производства. Россия да КНР-лӧн бизнес бурмӧдӧм, продукция вайӧм сӧвмӧдӧм да выль зільысьясӧс корсьӧм. Ставыс тайӧ отсалас сӧвмӧдны, паськӧдны промышленность. Комилӧн экономика юкӧнын водзмӧстчан туйвизь — лесопромышленнӧй комплекс. Ӧні вӧр нуӧны ёнджыка матысса Восток, Китай, Иран, Египет, Турция да СНГ странаясӧ. По итогам 2022 года оборот торговли лесопродукцией с Китаем вырос на 24%. Возрос до 121,7 миллионов долларов. За счет увеличения объемов, в том числе и экспорта целлюлозно-бумажной продукции. Нам есть что предложить китайским партнерам. Самое главное, эта продукция сегодня крайне востребована. Это самая широкая номенклатура высококачественных пиломатериалов. Это различные виды фанеры, древесно-волокнистые, древесно-стружечные плиты, товарная целлюлоза, картонно-бумажная продукция, топливные брикеты и пеллеты. Нӧшта республикаса юралысь вӧзйис видлавны уджъёртъяскӧд инвесторъясӧс кыскӧм. Коми озыр изшом, сланеч, боксит, титан, барий, калий совъясӧн. Республиканым дась паськыдджыка уджавны Китайкӧд.